Klukkan er gangið sjö. Meistaraflokkur á æfingu. Djúðlegu flott fótboltalið. Þátturinn nái, við erum mættir aftur hérna á Akarnesvöll með leikmann númer 11. Hvað heitirðu félag og hvaða stöðu spilar? Arnar Már Guðjónsson heiti ég, erum miðjumaður. Þú ert fættur 87, ekki rétt? Mikið rétt. Þessi árgangur 86-87 telur leikmenn eins og fyrirlegan okkar í fyrra, Heimir Einarsson. Viðmælandi okkar í síðasta viðtali Jón Vilhelm Ágason, Hafþór Ægir Vilhjálmsson og fleiri klassa leikmenn. Þið kunnið ekki að tapa strákar? Nei, varla. Þetta eru hörku árgangar og voru mjög sigursælir í gegnum árin, upp allir yngri flokkana. Já, það verið eitthvað föngi í loftinu á 8. áratugnum. Það var hérna á þessu grasi, Arna, sem að þetta byrjaði og þið töpuðu ekki móti, er það nokkuð? Nei, það varla. Við unnum nánast allt sem hægt var að vinna frá 5. flokk og upp í annar flokk. Þetta er skagamaður. Addi, hvernig af þessum þremur myndu þú vilja láta félagi klóna og ala upp aftur á þessu grasi? Hérna, númer 1, Ríkard Jónsson, númer 2, Sigurd Jónsson, eða númer 3, Mihailo Bíbersits með hreinan hreim. Þetta er erfitt val, en það sem ég leiti mikið upp til hans á mínum yngri án, þá held ég að velja Sigga Jóns. Siggi Jóns. Vel olíuborun læri. Já, Addi, þetta er umdeilt skrýmslegan í bænum. Saknar þú gamla Malavallarins? Ég eiginlega get ekki sagt það, en að vissu leiti, jú. Það var snákaðið svona rómantík yfir honum, en þetta er óneitanlega er þetta skrefið fram á við. Já, en þetta... Hvernig er það á hann Gústi ekkert að slá þetta gras hérna? Gústi... Ég veit að það var nú Malavöllur hérna sem þurfti ekki að slá hérna í tíð fyrri vallavarða, en þetta, þú veist, hvað er þetta hérna? Já, hvað? Þetta er nú ekki til fyrirmynda hjá þér. Við göngum inn upp The Green Mile. Sjáum hérna ungviðis. Gengur til búningsherbergja eftir erfiða æfingu. Framtíðinni björt hérna á skæðanum. Það er alveg klárt mál. Gústi, hverja á þetta sæti eiginlega? Já, bærin er ekki... Það vantar meiri fjárveiting að fá frá bænum. Pass. Ég líka að reikin. Þetta, við erum að labba hérna inn á leikanginn okkar. Hérna, hvað er svona fyrsta minningin eða svona þér minni stæðast svona af vellinum frá því varst lítill? Ég held að hljóta að vera fræði leikurinn 96 við KR, 4-1 sigur. Þá var maður hérna í bökkunum leikandi. Já, nákvæmlega, hérna úrslita leikurinn hann í lokaumferðinni sem við spurðum einmitt Jón Vilhelm út í. Kannski gaman að geta þess að ég átti ekki pening inn á leikinn. Ég horfði á hann hérna gegnum grindverki hérna. Þyrkja að gera kynast í hjólunum mínu. Við erum staddir hérna við Jaðarsbakka, við bökkunum gömlu. Var verið að flauta hennu til leiks. Addi, segðu mig frá svona þínu eftirminnilegasta marki hérna á vellinum. Já, það kom nú bara núna daginn held ég sko, þegar ég sett hann á móti KR hérna. 2-1 stöðu. Kom okkur yfir 2-1. Það held ég að sé bara eftirminnilegasta marki. Fjöfisins klassi. Stelbu, hvernig er það? Er Arnar Már sætasti strákurinn í skagaliðinu? Nú vöðum við inn í helgustu við skagamanna.
Það nákvæmlega hérna sem að liði skiptir ham. Addi, hann Jói Kalli, hann með engaklöfur ekki? Nei, því miður það ekki satt. Hann situr bara hérna út í horninu með strákunum. Það ekki rétt að hann sé hérna uppi með stóra svalir og enga klósetona? Nei, það allir jafnir í þessu liði og hann ekkert undanskilin í. Já, mínir heimildamenn, þeir hafa greinlega ekkert til síns máls. Addi, þessi klefi líkta bara af sigri, það alveg á hreinu. Þetta fallegu klefi og svona alvegur klefi að líkta. Já, þetta rétt. Hérna erum við með hvað? Hérna erum við með... Hérna eru strákarnir með sína klefa. Hérna GPU-vélin. Já. Innalagi, hérna Palli. Sektabókin alveg fræ. Bítu. Sektabókin, sér. Já, ég veit ekki hvort það meður kíkja hana. Já, ok. Svo minn skapur hér. Já, þetta er sigurvegar, sko. Vel dúðaður. Svo erum við með hérna... Bíðum að... Þessi kom skagamönnum yfir á móti KR, takk fyrir. Alla það. Það heldum áfram. Hérna Heimir með skápa ennþá. Ég byrja að heilsa Heimir. Séði kannski að morgunins. Og svo eru við mokka mann, hérna Garðar Gunnlaugs. Býttu nú við, já. Með já. Sínar vörur. Býttu nú við, já, sæll. Herðu. Garðar er náttúrulega stór glæsilegu maður og alveg eru kall með þeir nota papaya Dead Sea Mascara Það alveg að reyna Það færum okkur yfir í stuttundar einna Addi Herðu Fyrsti heimaleikurinn Sigur á móti KR Strákarnir hérna allir berrasaði saman í sturtu að gefa fæf Hvernig stemmarinn? Þetta jafnvel besti tími í æfingana Það þegar við strákarnir erum saman í sturtunni Það verður bara að segjast Við erum með GPU hérna á línunni Gummi Hann hérna Jói Kelly, hann keirur á Lincoln Navigator Já. Þú sjálfur, þú ert á Audi Rétt Herðu, hann, Garðar Bergmann, hann ekkur á handsmiðum Suzuki Swift Já. En Arnamár, hann ferðast á reiðhjóli Já, hann því Ég veit það ekki eins og sko Gummi Hvor latari Addi eða Nonni? Nonni Já, hann einmitt talað það sjálfur Maður mann og alveg hvernig það var hérna í ítalska boltanum í dennsko en hvað formaðu félagsins að gera á línunni? Við erum að horfa hérna á annan flokk í að og valta gjörsanlega yfir stjörnuna hérna kominu 2-0 yfir eftir 35 mínútur við ætlum að fara að slúta þessu viðtali náví ég við hann Adda hérna er eitthvað sem þú vilt segja okkur á lokumfélagin? Já, bara fyrst og fremst hvet ég fólk til að mæta á næsta leik það Valur úti á miðvikudaginn þannig að það bara að gera mæta og sína stuðning Þörf á góðri hvetningu við mætum hann í stuðningsmannafélaginu verðum með lúðurinn, verðum með trommurnar mætum í gulu, verðum með fánana og látum í okkur heyra og við stýðum okkar menn til leiks loka Addi, takk kærlega fyrir viðtalið og við sjáumst á leiknum Ekki þannig, takk sem leiks Það nákvæmlega svona sem að meistara mér úrlega sko